Maka mustahil Allah Ta'ala mati. Nah, di sini dalil. Ya kan? Mustahil kalau nang lain dari Allah hidupnya asalnya kadada. Kembali pulang hidupnya kepada kadada. Jadi hidup sementara. Nah, mati, hidup, mati. Itu nang lain dari Allah. Mati, hidup, mati. Hidupnya di mana? Di tengah. Nang manggapit mati. Siapa kalah? Hidup nang kalah, mati nang menang. Cara ikam jua, ini batang, ini batang, gitikam di tangah, lemah kada gitikam? Hah? Ah, jangan supan jawab. Injih itu. Digapit urang lamah. Nah, kena belajar lawan guru, napa artinya jar? Arti kalah tadi, hidup kita ni kalah lawan mati, napa artinya? Bila kalah tu ditawannya. Si nang mati itu menawan lawan si hidup. Napa artinya? Mati jua. Nah, jadi hidup nang di tangah ni hukumnya mati jua, timbul wahdaniyat sifat. Nang hidup hanya satu. Nah, rasuk tu sudah tu. Rasuk tu sudah. Adakah nang hidup selain dari Allah? Lamun nang hidup hanya Allah, siapa nang berbuat semuanya? Nang hidup. Rasuk pulang lawan wahdaniyatil af'al. Dalilnya Tuhan bersifat hidup, yaitu firman Allah Ta'ala, "Wa tawakkal 'alal hayyil ladzi la yamut," artinya serahkan olehmu dirimu kepada Tuhan yang hidup, yang tiada mati. Sudah hidup disambung lagi yang tiada mati, daripada naasnya memperkuat hidup. Kita kembali lah. Allah sifat sempurna, mustahil kekurangan. Amalannya yaitu apa aja sesuatu jangan lupa. Ini semua kesempurnaan Allah. Wujud artinya ada, jangan lupa akan wujud Allah yang sebenarnya. Setiap melihat yang maujud, ingat lawan nang bersifat wujud sebenarnya. Qidam, Allah Ta'ala kada berpermulaan. Syukur kepada Allah. Ya kan? Memandang wujudku dari Allah, gembira hati kepada Allah, alhamdulillah di muntung, dan menggunakan si awak ini untuk apa yang diridhoi Allah. Baqa, Allah Ta'ala kekal, kita mati. Banyak-banyak istighfar dan babarasih dari segala dosa-dosa di luar dan di dalam, taubat. Ya. Jujur bilang baqa. Mukhalafah hadis, mukhalafah hadis yaitu Allah kada bersamaan dengan makhluk, mustahil bersamaan. Dan amalannya banyak-banyak membaca subhanallah. Qiyamu binafsi, Allah Ta'ala sugih dan pemurah. Hah? Hah? Oleh sebab itu kita mengadu-ngaduakan keadaan kita jangan ke lain. Apapun keadaan kita, lamun handak mengadu jangan ke lain. Mengadulah lawan urang nang sugih dan pemurah itu. Wahdaniyat asa pada zat, sifat, dan af'al. Zat Allah kada suku-suku, orang lain kada kawa menyerupainya. Sifat Allah Ta'ala kadada orang lain menyerupainya dan sabigi-sabigi aja. Nah, kemudian af'al Allah Ta'ala sealaman. Nang lain kada bisi perbuatan lalu mati, nang lain ini, nang hidup hanya Allah sendirian aja. Maka Allah lah nang berbuat kehendaknya apapun sesuatu. Maka kita harus ingat lawan perbuatan Allah apapun kejadian. Dan jangan lupa kalau perbuatan itu baik, tanda orang itu diridhoi Allah, surga cagarnya. Kalau perbuatan itu jahat, tanda orang itu cagarnya masuk neraka. Fa amma man a'ta wattaqa wa sadaqa bil husna fa yusra, amma man bakhila wastaghna wa kadzdzaba bil husna fa sanuyassiruhu lil yusra. Jadi supaya jangan jadi orang sebuku tah. Tapi dua af'al ini kebanyakan Makanya hanya sabuku jadinya bukahnya. Kalau kada bisa tahu warna itu tadi. Contoh yang kedua kejadian. Urang mencari obat untuk membesarkan pakakas. Karena kurang teliti dengan obatnya, ini kurang teliti. Cara pengamalannya tahu, cuma kurang teliti akan bendanya. Nah, harus teliti pun. Ujar urang, lamun handak ganal pakakas, saban baisukan dikubui lawan teh nang tapamalam. Teh nang tapamalam tu kan kubuiakan. Baganal tu pakakas. Sakalinya gerobak ria, teh nang dikubuiakannya teh palangsing babinian. Jangankan baganal, nang sudah halus batambah halus lagi. Udah dua gol nih, irek mencetak. Jadi harus sesudah ilmu dilajarakan, cara pengamalannya belajar, ditambah lagi teliti. Teliti, ayat yang menyuruh teliti banyak. Falyanzuril insan mimma khuliq. Hah? Ada lagi ayatnya, "Qul inzuru madza fis samawati wal ard." Banyak ayat-ayat. Ada lagi nang menyuruh kita memikirkan sesuatu. Afala ta'qilun, atau afala tatafakkarun, la'allakum ta'qilun, la'allakum tatafakkarun. Banyak supaya kita menggunakan utak kita ini kepada akhirat. Karena akhirat itu nampaknya di dunia ini. Kalau dicontohkan dunia ini adalah laksana tabir, yang main di dalamnya adalah akhirat. Percontohan. Bini-bini nang cantik dalam dunia seperti Betty La Fea itu adalah pertanda bagaimana cantiknya hurun ain. Hurun ainun ka'amsalil lu'lu'il maknun. Kata gampang. Buka kertas, kada bakas siapa-apa, kada. Itunya bidadari. Buka kertas, kalau pang bakas bisa digawil-gawil lawan jariji, kada jua. Lam yatmithunna insun qablahum wala jan. Kada gampang. Bidadari. Melihat babinian di sini nang pinanya Betty La Fea itu, ada artinya bidadari hebat. Jadi mata hati kita ke akhirat. Melihat di sini kita masuk di istana, melihat di sana kursi, meja, ranjang, nang cagar raja lawan, munnya rajanya bini-bini lawan lakinya adalah. Mun laki-laki jadi raja lawan bininya, guring di ranjang situ, duduk di kursi, di meja situ. Kada tapara-para lawan nang di surga. Melihat orang sugih-sugih pulang makan di restoran. Ada nang nyaman makan sete kodok. Ada nang nyaman makan sete kura-kura. Ada nang makan nyaman sup tikus. Kita melihat urang taliur-liur makan taingus-ingus, kada tapara-para makanan surga. Apa yang paling disenangi orang surga daripada iwak-iwakan? Disebutkan dalam Al-Quran, disebutakan, ولحم طير مما يشتهون. Tiap-tiap nang baalar itu nang dikatujuinya. Burung baalar kah? Ayam pang, itik pang. Tairin itu nang baalar. Mun dimaknai burung, ayam tatinggal. Tiap yang baalar. Kenapa itik jadi bakunyung? Ayo, jawab. Karena batisnya kada sampai. Jalannya sampai, inya bajalan. Perhatikanlah apa yang terjadi di dunia, insya Allah akan mengetawakan hati kita kepada Allah. Ya Allah, dasar pian ini mempunyai ilmu. Di mana sesuatu, di situ ilmu sampian. Jadi ulun balajar, ya Allah, kada handak lawan guru nang bajanggut lagi. Ulun handak balajar lawan pian aja, karena pian yang maha pangajar dan pian yang paling alim. Sampai kepada itik, ulun mengerti kenapa jadi itik bakunyung. Sakalinya pian padahakan karena batisnya nang kada sampai. Nah, ini mangaji lawan nang hidup, jangan mangaji lawan nang mati. أخذنا علمنا من الحي الذي يموت وأنتم تأخذون العلم من الذي يموت. Urang nang baguru bisa mati, kamatian guru sakit hati. Baguru lawan nang kada sing matian, tetap dilajari oleh gurunya tanpa bayaran, kada babayar. Itu nang ngaran. وعلمناه من لدنا علما. اللهم علمنا وذرياتنا من لدنك علما. Unda lajari Tuhan ilmu nang langsung dari hadrat unda. Bukan perantara kitab, bukan perantara guru nang bajanggut. Kada, nang bajanggut tu bisa minta duit jua. Gurunya. Ilmu bukan andaknya di atas langit, bukan andaknya di dalam bumi, bukan andaknya di penghabisan laut. Kalau di penghabisan laut, siapa nang maangkat ke atas? Kalau di dalam bumi, siapa nang mengeluarkan? Kalau di atas langit, siapa nang menurunkan? Sulit bagi hamba Allah menuntut ilmu kalau tempatnya di atas langit, atau tempatnya di dalam bumi, atau tempatnya di penghabisan laut. Tapi kata Tuhan, ilmu pastinya semua sudah ada di dalam dada kamu. Timbul pertanyaan, bagaimana pasti itu? Oh, tertutup semuanya. Apa pembukanya? Oh, yaitu berakhlak dengan akhlak malaikat. Malaikat kada guring. Urang nang handak dapat ilmu tabuka, kurangi guring. Jangan kada guring lalu. Jangan. Gilaan kena. Malaikat kada makan, kada minum, kurangi makan minum. Malaikat babacaan terus, kurangi omong. Malaikat kada tahu kiri kanan muka belakang, hanya tugasnya haja lawan Allah Ta'ala. Jangan banyak gaul. Apabila nang ampat ini diamalkan, Allah bajanji mambukaakan ilmu peti nang udah ada di dada masing-masing. Walaupun turunan urang-urang nang ahli madihin layau. Kalau dia mengamalkan yang empat ini, dijadikan ulama arif billah dan ilmu laduni. Padahal turunan madihin layau. Contoh madihin layau, dibari baancak gasan mambuat tiwadak, dibari baengkol nyaman gasan maninjak, dibari balampu supaya nyaman jangan tarumpak, dibari, napa lagi, tasawe, macam-macam itu layau. Dibari barem supaya nyaman bamandak. Iya kan? Dibabarasihi supaya jangan napa? Rusak. Madihin layau. Itu mencari pikiran, itu mencari bahan. Urang layau dari kan. Sakali anaknya bakaramat. Amalannya napa anaknya? Ih, tadapat lawan urang bakaramat. Lajari ulun, Pak, ulun supan, ulun ni turunan madihin. Supaya abah ulun lah jangan lagi supan di kubur almarhum. Asa kada patut urang pamidihinan disambat almarhum, kada asa kada patut. Apalagi nang KKN saumur hidup disambat almarhum jua. Kada usah almarhum, almaghum itu aja. Ngambil harta urang itu sing banyakan. Nyamannya hidup sugih satumat, duit urang diambil. Di langgar ni kada datang. Kada ada, alhamdulillah. Napa? Tarkul kalam. Kurangi omong. Tarkul manam. Kurangi guring. Tarkut ta'am. Kurangi makan. Tarkul anam. Kurangi bergaul. Ma'al iktsar min dzikril malikil a'la. Diisi dengan mengingat sebanyak-banyaknya akan Allah yang memiliki, yang sangat alim. Insya Allah terbukalah ilmu. Kada sedikit urang anum alimnya mangalahakan nang tuha-tuha. Nang tuha-tuha mengakui kehebatannya nang muda itu karena dia mengamalkan nang ampat tadi, tarkul anam, tarkul kalam, tarkut ta'am, tarkul manam, ma'al iktsari min dzikril malikil a'lam. Coba kalau kita melihat amalan urang Hadramaut, satu kitab aja nang ngarannya Sabilal Muhtadin, tapi Arab. Kalau Sabilal Muhtadin Datu Kalampayan kan fikih. Ini Sabilal Muhtadin karangan urang Hadramaut Al-Attas. Kalau pian membaca itu sehari semalaman kada bisi kawan lagi, nang itu aja nang dibaca. Apa sabigi itu aja nang diamalakan urang Hadramaut? Banyak lagi wirid-wirid yang lain dari itu. Kalau kita di sini, nang jelas banar Quran sahataman, Dalail sahataman, Burdah kawa saban malam diamalakan. Cuma karena kita ini katuju bagaul, katuju mandam badiam, katuju mengobrol, sehingga Quran katinggalakan. Dalail kada tabaca, Istighfar Hasan Basri kada tabaca, Burdah kada tabaca. Omong dengan tamunya, omong dengan kawan-kawannya, maka umur kita kada menyukuri, membuang-buang. Kebanyakan umat Rasulullah tertipu dengan dua nikmat yang besar. Pertama, sehat badan digunakan untuk nang lain-lain. Di TV kita melihat banyak seseorang yang melupakan akan kesehatan. Tertulis di TV. Di antaranya sing ampun TV sendiri melupakan kesehatan, yaitu menggunakan kesehatan untuk menonton TV itu. Nih, kita bulikakan tangannya, bulikakan ke dahinya. Urang bisi TV, menulis di TV itu, kebanyakan manusia jar naik apa, melupakan kesehatan. Inya sendiri kesehatannya dilupakan. Menggunakan kesehatan untuk bukan ibadah. Namanya melupakan nikmat sehat. Coba lihat orang arif billah. Garing digunakannya garing untuk ibadah. Apalagi sehat. Garing digunakannya untuk ibadah, apalagi sehat. Saking orangnya syukur akan Allah. Mengerti apa yang terjadi itu adalah nikmat, bukan bala. Semua kawan, semua kawan-kawan, semua. Langka kalau bisi kawan nang bujur-bujur baik, langka zaman sekarang. Kebanyakannya kawan sekarang ini merugiakan kita aja. Betul. Al-mar'u ala dini khalilih, falyanzur ahadukum man yukhalil. Semua manusia tertipu dengan kawannya. Oleh sebab itu, sebelum bakawan, teliti habis-habis. Apa kawan ini, membawa ke mana kawan ini? Kebanyakannya kawan itu bini. Lalu si laki kalah lawan bini. Babaya mengikuti tasbih. Handak membaca selawat. Datang nang bini. Basempol aja datang. Lalu di hadapan laki tapacul sempolan. Nang laki melepas tasbih. Kenapa? Karena melihat bulu. Bahaya lah. Bahaya. Tapi kalau bininya menggarak tengah malam, membawa tahajud, uma untung. Lamun laki handak tahajud, disisipnya lagi bini rabah. Kalah. Malam esok kena pulang disisipnya kalah pulang. Hanya rugi banar. Matinya mamilih bini nang solihah, jangan nang ganal burit aja. Ini pondokan-pondokan ini bapilih banar, nang dipilih buritnya, hidungnya, urang nang dipilih ugamanya, fanatiknya nang dipilih. Keturunan pang, ai jangan, kada sedikit keturunan urang soleh malah rusaknya lebih banyak daripada keturunan nang kada soleh. Kada sedikit keturunan urang baik sekarang nang terjerumus dalam narkoba. Kada sedikit keturunan urang soleh terjerumus ke dalam riba. Riba. Kada sedikit keturunan urang soleh bekerja di riba dan lain-lain lagi sebagainya. Jadi jangan memilih turunan, jangan. Pilih takwanya. Inna akramakum indallah atqakum, dalam tafsir Jalalain, la bil amwal wa la bil ansab. Kada usah banyak-banyak tafsir Jalalain gin, tapi hafal. Modalnya samunyaan umur, bila mau mahapal dibari Tuhan hafal. Pabila kada handak mahapal, Tuhan kada mambari. Wa innama likulli imri'in ma nawa. Pabila ada keinginan, Tuhan menolong. Apa ini? Kita-kita sekarang ini mundur maisi waktu, jauh dari urang-urang nang terdahulu dari kita. Ya, mudah-mudahan kita di rumah masing-masing, biarpun nang di rumah bahambur kaut, kitanya dulu jangan banyak omong, jangan banyak bagaul, jangan banyak makan minum, jangan banyak guring, banyaki bawirid. Wiridnya Quran, Dalail, Burdah, istighfar, Udah, wiridannya sudah ada, jamunnya handak. Lamun masih nang kaya ini ja ikam, katuju bagaul, bakakawanan, katuju mangobrol, biar wiridan paling banyakan kada tabaca. Malah mangganggu lawan urang nang asik lawan wirid. Urang nang jamnya jam bawirid, kita datang maelangi, talapas lawan wiridnya. Mana sudah sorong kada bawirid, urang pulang diganggu. Dianggapnya sapa urang sama lawan sorang. Sorang katuju omong, urang kada. Urang katuju babacaan, nang katuju omong baelang, nang katuju bacaan kada taganggu nang babacaan. Tu ngarannya iblis baikung. Maka mustahil Allah Ta'ala mati. Nah, di sini dari, ya kan? Mustahil kalau nang lain dari Allah, hidupnya asalnya kadada. Kembali pulang hidupnya kepada kadada. Jadi hidup sementara. Nah, mati, hidup, mati. Itu nang lain dari Allah. Mati, hidup, mati. Hidupnya di mana? Di tengah. Nang manggapit, mati. Siapa kalah? Hidup nang kalah, mati nang menang. Cara ikam jua, ini batang, ini batang, giti ikam di tangah, lemah kada giti ikam? Hah? Ah, jangan supan jawab. Injih itu. Digapit urang lamah. Nah, kena belajar lawan guru, napa artinya, jar? Arti kalah tadi, hidup kita ni kalah lawan mati, napa artinya? Bila kalah tu ditawannya. Si nang mati itu manawan lawan si hidup. Napa artinya? Mati jua. Nah, jadi hidup nang di tangah ni hukumnya mati jua, timbul wahdaniyat sifat. Nang hidup hanya satu. Nah, rasuk tu sudah tu. Rasuk tu sudah. Adakah nang hidup selain dari Allah? Lamun nang hidup hanya Allah, siapa nang berbuat semuanya? Nang hidup. Rasuk pulang lawan wahdaniyatil af'al. Ini udah nang katiga, aku ni mambulik-buliki kitab tanpa habis. Dihabisakan dulu, hanyar bulik yang kedua kada. Pengajian hari ini, nah, akan datang membuliki, berarti dua kali bulik, tiga kali bulik. Insya Allah, mun rancak dibulik-bulikakan, taliur nyamannya. Paham jua kada? Hah? Mun ada jua nang kada mengerti, yakinlah bahwa parut ikam kotor. Dari parut nang kotor, utaknya buntu atau buntal. Jelas sejelas-jelasnya sudah, tapi kada mengerti jua. Itu jelas, itu keterangan bahwasanya makanan minumannya subhat dan haram. Urang nang makanan subhat dan haram kada bisa diberikan paham apa ilmu-ilmu ini. Dari makanan minuman nang subhat dan haram timbul akhlak nang jahat seperti sombong. Dari sombong itulah menutup hatinya dari memaham ayat Allah. Qala ta'ala, "Sa'asrifu an ayatiyal ladzina yatakabbaruna fil ardi bighairil haqq." Qala sya'ir, "As-sailu harbun lil makanil 'ali, al-ilmu harbun lil fatal muta'ali, kas-saili harbun lil makanil 'ali." Kalau kita lihat, banjir kada bisa sampai ke puncak gunung karena tingginya puncak. Demikianlah ilmu kada bisa sampai ke hati yang ada sombong. Kembali lagi kepada yang semalam, kudrat. Jangan bersifat sombong. Kembali lagi, anu, pintu-pintu sombong empat, ilmu dunia, harta, pangkat, dan keturunan. Dalilnya Tuhan bersifat hidup, yaitu firman Allah Ta'ala, "Wa tawakkal 'alal hayyil ladzi la yamut," artinya serahkan olehmu dirimu kepada Tuhan yang hidup, yang tiada mati. Sudah hidup disambung lagi yang tiada mati, daripada naatnya memperkuat. Hidup kada sing matian. Nya ada nang hidup bisa mati. Nggit pian tu. Hidup, hidup, hidup pang ada. Ai nggih anu lintuk. Lintuk. Perbedaan antara kelinci suanang dengan burung suanang. Kelinci suanang kalau dipusut-pusut taguring, tapi kalau burung suanang dipusut-pusut cagat. Bangun. Ada paham jua. Mun makanan masih nang haram-haram kada mengerti. Semua tidak ada nang kadada artinya. Wa harfun jaa li ma'nan. Dan tawakal kepada Allah. Ini perintah. Wa tawakkal, suruhan lawan Allah. Apa aja perkara, siapkan semuanya, artinya usaha ikhtiar. Ditutup dengan kunci nang kuat, tawakal kepada Allah. Berserah kepada Allah. Ya, ka rumah pada dikunci, disunduk, ha? Dijaga oleh hansip. Tapi serahkan kepada Allah. Ya Allah, rumah ulun dan isinya ulun serahkan lawan pian. Jangan minta, ya Allah, ulun kada nyerahkan lawan pian lagi, ulun serahkan lawan hansip aja. Sakalinya hansipnya nang badahulu dituntan maling. Hansip taguring. Sakali bangun di hutan, hansipnya aja dituntan oleh maling. Duit. Sesudah selesai duit itu menyimpannya di tempat nang halal, mengerti kan? Ya Allah, ulun serahkan duit ulun lawan pian. Terpelihara. Kada kaapian, kada kahilangan. Tapi kalau duit itu menyerahkan di tempat nang haram, waktu kita hendak maambil sekian, kada ada paejar, ulun utangakan ka lain pakai bunga. Kita hendak maambil 100, diunjuknya selawi ya. Karena kita maandak luput sudah wadahnya. Kada lawan Tuhan kan menyerahkan kan. Jalannya aja luput sudah, di apa nak menyerahkan lawan Tuhan. Apalagi bah mun dibuat jar di dalam anu sumur, harta itu pasti maling kada apa, kada manyuntan. Batawakal lawan apa? Lawan sumur. Sakali handak maambil duit saurangnya nang tacabur mati badahulu. Hikayat kajadian, seorang laki-laki bisi bini batianan. Lalu inya handak balayar sampai di depan rumah, baucap, "Ya Allah Tuhanku, anak yang di dalam perut ibunya atau istriku, aku serahkan kepada Engkau." Balayar laki-laki. Di dalam palayaran si laki, bininya mati, mati batianan. Mati batianan. Mati batianan nang bini. Sakalinya datang nang laki. Nang laki datang. Padahal nang bininya mati. Udah. Bailang lah kubur bini. Tadangar suara anak dalam kubur menangis. Bungkar, anaknya hidup dalam kubur. Timbul suara, "Engkau menyerahkan anakmu kepada aku, aku peliharakan hidup." Umanya kada diserahkan, jadi tetap mati. Alhamdulillah, ujarnya. Ulun serahakan anak ulun lawan pian, pian peliharakan sekarang. Ulun minta gantian bini ulun nang bujang. Ya, itu dalam kitab, Pak. Kada nang kisah Palui lain. Lain. Kebanyakannya kita ini lupa lawan Allah, menyerahkan benda-benda atawa badan itu kepada yang lain dari Allah, itu kebanyakannya. Contohnya nang tadi, supaya harta jangan kamalingan, diunjuk di godang. Nang manunggui godang tu culas, diinjamakannya ka lain. Kita handak maambil, pas sadikitannya sisanya. Baik mun ada jua, mun kadada, cek kosong. Mudahan umat Rasulullah mengerti dan memelihara diri dan hartanya. Jangan kita manulung urang nang zalim. Sedang banar padasnya sudah. Kalau ikam modal daripada harta nang haram, kaya apapun ujungannya tetap haram. Ikam tamakan nang haram, bini tamakan nang haram, anak tamakan nang haram. Serumahan diulahakan rumah, haram rumahnya. Tukarakan tanah, haram tanahnya. Tukarakan mobil, haram mobilnya. Macam apa? Gara-gara ikam mencari modal, bainjam lawan nang benda haram. Modal itu mainjam dari nang haram. Samunyaannya haram. Ulahakan masjid, masjid haram ngarannya. Lain Masjidil Haram, lain Masjid Haram. Lain Masjidil Haram, lain Masjid Haram. Datang tarik. Nah, kuncatuk ulun ungkap nih. Urang handak manyalamatakan, ujar Rasulullah, nyawa nah handak bacabur ka api, unda mangacak di pinggang nyawa, nyawa simbah tangan unda, daripada nyawa ni hobi masuk ka dalam api. Saparti napa? Hah? Ini nang rajin berapi tah, musim hujan jar. Baah, baah. Binatang baah-baah tu melihat api datangan, kada tahu mun takena di situ. Mati. Nabi menyimbah itu nah, dicacak Nabi di pinggang, tapi disarikinya Nabi, disarikinya. Khalifah Nabi, cucu Nabi, mempertahankan jangan sampai nyawa umpat di riba, di haram, di macam-macam. Haram disarikinya cucu Rasulullah itu. Padahal urang handak manyalamatakan. Mintuha sidin sarik, marwai sarik, ipar sarik, sapupu sarik, jiran sarik, murid sarik, pamarintah sarik. Ya Allah. Handak masuk neraka bahabis kah? Bapikir dulu, urang ini babicara apa? Handak manyalamatakan kah? Handak mamasukakan ka api kah? Saurang handak ka mana? Aturannya bayar salarang-larangnya atas urang nang juru penyelamat itu. Kada mun dibekot. Dukun kada dapat rahmat dan maghfirah dari Allah. Samunyaan dukun basatu di rumah saudara. Mana gambar sidin? Kita seher, kita perang maya. Bubuhan dukun sarik. Nyawa dukun ai handak dibawa masuk surga, sakalinya sarik. Sedang cucuk lamun kalah lawan hantu, bungul ai. Babinian nang barambut handap dikutuk Allah, sarik lawan guru. Padahal guru tu handak mambawa ka surga. Cuma karna inya kada mangarti, bah, guru nitu katinggalan zaman jar. Mun handak jua rambut dihandapi galuh ai, rambut nang di bawah. Ini nang di kapala dihandapi, nang di bawah nitu ya banar sarang tupai. Pun, inggih, diberubut aja kalinya cabut lagi. Lalakian nya katuju pulang maitihi sarang tupai ini napa isinya jar. Siapa malihati nang di dalamnya, pasti matanya picak atawa katurunannya manjadi urang nang picak. Wa imma picak mata, wa imma picak mata hati. Nah, oleh sebab itu jangan katuju mancarii nang di dalam itu saparti urang nang mancari jengkret. Aduh. Ngalih kan duduk sorongonan di mana mata dipajamakan makin banyarak mata hati malihat. Jadi dimapa handak guring malam tadi aku asa guringan lalu macam-macam di talinga ngerengek-ngerengek di talinga, macam-macam di mata hati, di mata hati kada kawa guring. Handak minta tuntut ya Allah jangan dibukakan lagi hijab hati ulun yang mendengar itu melihat ini kada wani jua kalau kada hikmatnya itu nang bagus. Maminta kada jua, kalau maminta bukakan hati ulun kada, kada bisa. Bali buka pulang tutupakan kada wani, kalau ada hikmatnya gitu lah. Kaya ini jua nah kada wani, aku nah babangkak pulang nah, napakah hikmatnya tahu nah babangkak pulang. Sudah dioperasi babangkak pulang, napakah hikmatnya. Kada tahu hikmatnya ini kita. Nah, dokternya kada ada di sini, dokternya kada ada di sini, dimapa handak maurus? Kada ada di sini, dimapa maurus? Kaya ikam jua nih belajar aku, aku di Surabaya, dimapa ikam belajar? Nah, baisi pulang, napakah hikmatnya tahu? Nya kira-kira aja sebenarnya, kira-kira imbah dioperasi, kempes kira-kira. Nang yakin duit dapatnya dulu. Tu yakin nang itu tiket dibayariakan, duit dibari duitnya. Ongkos operasi sekian, itu yakin sebenarnya. Kalau nang ini sambuhnya maantara. Ada aja hikmatnya, ada aja. Siapa tahu kena kempes nang ini di bawah bagonal kawin pulang. Nah, mbah kita kada tahu hikmatnya. Coba dahulu, aku sakit parut, kulawargaku jadi dokter. Aku sakit parut, kulawarga dokter. Tuhuk banar nya maurus aku, artinya maurus duitnya nah, tuhuk banar. Pahabisannya serahkan ka Banjar. Tuhuk banar Banjar, kanyang Banjar, sudah kanyang Banjar, kanyang pulang. Serahkan ka Surabaya. Ujar Surabaya, tidak. Dia nang mestinya menyapui lawan kamarku sakali aja kalo, ampat kali. Ampat kali dapat. Kirim terus lawan Haji Jamil. Teluk Selong situ. Bagi terus, kaimungan sakalinya. Dua aja lagi harapan persennya hidup. Jadi kada kawa dioperasi. Sangkan sakalinya itu. Dan hatiku kada dioperasi ini kawa diakali dengan obat haja. Dalam hati, sakalinya kada kawa dioperasi karena harapan hidup 2%, hara ditipunya pulang. Akhirnya guru datang, jar guru, ringkun. Adakah malihat surga? Balum. Adakah bamimpi surga? Balum. Ujar sidin, ulah permohonan operasi. Guru bangnya, ulah. Badiulah, salamat. Salamat. Nah, ujar ada pulang nang baucap, dokter jua, pabilanya berhasil, 2 tahun aja lagi kekuatannya mati jua. Pulang, ujar umaku, Tuhan ka nyawa. Ujar umaku, Tuhan ka nyawa. Guru Seman pang, ujar Guru Seman. Sidin kada bagigi pang jua. Jakanya bagigi, kan bakarek-karek gigi sidin tu. Tuhan ka nyawa jar uma. Mana coba ikam. Ya, sakalinya gara baik. Baik. Bini asa saikung jadi ampat. Ham. Siapa tahu balasannya? Berapa tahun kolehan Muhammad Amin dan Ahmad Afi pulang. Nah, ini ingat-ingat patutnya tahun ini kan, tahun dulu kan bisa tulak haji. Ham, banyak orang umpat. Mau yuri aja. Tulak, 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 jangan umpat, umpat, tulak. Aku handak nang paling murah tulak hajinya. Pesawat Allah Ta'ala aja, timbul ada di sana aja, ya orang. Nabi Sulaiman itu pesawatnya angin. Kenapa umat Nabi Muhammad kada kuasa, apa, kada kawa menguasai angin? Maka hebat ulama umat Anbiya Bani Israel. Angin aja, handak ka Makkah, angin, handak ka Makkah, ada di Makkah. Buktinya Guru Bakri dapat, ya kan, Guru Bakri? Ya kan? Bujur kah? Nah, ini kudus apa? Haji Adul, anak Husin Ali, bapaluk, bapaluk, basalaman, nah. Buktinya, Kerisi pulang, nang ahli nyanyi itu. Ya kalo, lenyak dua kali di hadapan Baitullah sekali, di Mina sekali, laki bini lenyak, aturan mati sudah. Datang pian dah aja maangkat ulun, mandak ke tempat nang kosong. Macam apa lagi buktinya? Nang bakisah urang, mun aku nang bakisah ngarannya mencari duit. Angin. Iza arada syai'an ayyaqul lahu. Ha? Munnya yakin bujur-bujur jalan hati. Kada ada ngalihnya, ya. Handak anu, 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 anu. Apalagi. Cuma langka kada ada. Iya, am anak buah kaluarga handak dibawai sakira nyaman sama-sama kada hakun. Malahan kita ni manyisih-nyisihakan dulu nang syariatnya supaya bagus disarikinya. Hanya syariatnya jadi buang-buangi nang kada bagus, kada bagus di awaknya tasarikinya dah. Ya ka bini telah jangan berambut handap sarik lawan laki. Hah? Jaka bini salah jangan tapi bajajalanan, ikam jangan tapi manyabelah rumah, ikam jangan. Kena macam-macam masa melihat macam-macam, palingan nang macam-macam, kada mau dirangutinya nang laki. Oh, bah, jar laki nang kaya ini, aku ni handak manyalamatakan lawan bini. Coba bapikir-pikir umanya, mun ikam manyabelah situ nah lawan di higa aku, nyaman di higa aku. Aku kawa musut-musutiakan nini ikam, nyaman ikam. Mun ka sebelah nitu napa ada sampai tanganku. Sarik wan nang laki, bah, jar ulun mun sudah masuk ke rumah pian ni jadi masuk penjara, kada kawa lagi maelangi keluarga. Nah. Sudah tuhuk haja lawan keluarga, tuhuk haja elang, baelang, isinya napa? Omong, marotet. Baik dalam kamar aja, badiam, guring, ya batahimat. Ngalih jua. Paling 70 tahun basakit di sini nah, di rumah aja 70 tahun, tapi bakaramat matinya. Nang kaya napa nang laki lagi malajari tunggal bagian nang laki. Mancariakan duit nang halal laki, dipilihakan nang halal gasan bininya. Yo, manjagaakan pulang jangan matanya, jangan talinganya, jangan hatinya, pikirannya taganggu, batin taganggu, diulahakan kamar, disiapakan pulang di kamar tu segala macam, ada AC-nya, ada macam-macamnya, ada. Napa lagi? Yo, nyamannya sudah. Rumahnya kada sampit, luas jua. Nyaman jua bahinak makan tuh. Napa lagi? Lakinya pulang kada pada urang nang tabang ka sini seminggu, tabang ka sini sabulan kan. Siang ada, malam ada nang laki, jadi kada kahilangan. Baulah pulang wadah nang laki ni di tangah-tangah jalan. Jadi nang bini handak ka dapur malihat nang laki. Handak masuk ka kamar malihat nang laki, malihat barang. Nah. Kada adil aja gitu. Nang laki di tangah sini, nang bini handak anu, handak ka dapur, kenjek. Melihat laki bulik pulang ke dapur. Ya kalau coba laki urang sebulan di Surabaya, sebulan di Jakarta, sebulan di anu, ndak kubur. Ya kalau nah, bagaro. Laki sorang kada di rumah aja. Ya kalau jua bersyukur-syukur kada mau jua. Dilainakan Allah daripada yang lain tuh ya kada syukur jua. Rambut jangan handap, hadapi menuruti nang urang luar, baik aja urang kafir rambutnya panjang. Baju jangan terlalu banyak-banyak, bisi mengalihi aja, menatasnya ini. Terus itu buktinya, selambar di awak aja. Ini qanaah kada, zuhud kada, ilmu bilang luput. Mati gurunya kena jiun, meninggal guru anu. Pada hari anu dikebumikan lima asar misalnya. Hanyar tahu tak? Ampun, pian, ada pian. Masalah pian mati macam apa lagi? Pondokan anak ni bapak. Aduh. Sedang namanya F9 dalam kita. Jangan nonton TV lagi, guringan sudah mati aja. Biar jangan nonton, nah, nonton si anu Yul Ba'yul. Kada usah umpat. Diganang pukul 3 umanya bangun. Tahajud kita minta lawan Allah. Rezeki nang halal banyak bunyuk. Ilmu nang laduni. Amal nang soleh biar banyak. Minta jangan bamatian, bapindah aja. Mun mati dicabutnya aja lah ya, sakit bahangus. Mun bapindah aja, kada ada yang pindah nyaman banar. Nah, minta lawan Tuhan. Ikam nang ini jar. Kasungsungan pukul 9, pukul 12 hanya mati TV. Cari nang laki. Pukul 11 ampih nonton TV guring. Pukul 4 juga sakit umanya, pukul 4 sudah nah. Sakit kepala ulun. Mun kada sing kapalaan itu kan sakit. Kacang sabigi, kacang mana kepalanya tuh, cari kada ada. Sakit kepala gitu ulun ya. Nah. Mbahnya mati nang laki hanya siapa nang membimbing lagi untuk akhirat? Balum tantu lagi kawa mamakan nang halal sudah mati laki. Nang mensensor ini kada lagi rumah. Masuk terus makanan, masuk limau, masuk itu, masuk, tapi kada disensor. Nang tukang sensornya kada ada. Coba selama ada laki, dapat duit 25 juta dibari urang. Jar laki, mari duitnya. Nah, berarti cucul sidin. Karena nang mambari urang fasik. Selamat nang bini, kada tamakan duit nang haram. Mun sudah mati lakinya, siapa nang pertahankan itu? Kada parlu 25 juta tapi haram, jadiakan api. Lebih baik 50 juta tapi halal. Tukang sensornya kada ada. Matinya pang musibah nang ganal adalah urang wali di kampung tamati. Sakampungan itu dapat musibah nang paling besar. Kada ada musibah nang lebih besar daripada seorang wali nang di kampung itu mati, artinya pindah. Nang mempertahankan kada lagi segala macam. Kemudian amalannya maka patut bagi mukmin mujtahid bahwa ia menyerahkan dirinya kepada Allah Ta'ala adanya. Tapi jangan lupa tadi lah, usaha ikhtiarnya sudah lengkap, baru menyerahkan kepada Allah. Kaya aku nih baobat, ya kalo? Obatnya ada, dokternya ada, nang spesialis, obatnya ada, ya kalo, buku obatnya dibacakan pulang. Nah, ini efek sampingnya sedikit aja. Limbah itu, ya Allah, ulun melaksanakan perintah pian, bausaha, tapi tetap ulun basarah lawan pian, bukan basarah lawan dokter, bukan basarah lawan obat. Obatnya dikinum, tawakalnya kepada Allah nang maulah obat. Dokternya dikiau, tawakalnya kepada Allah nang maulah si dokter. Kada sedikit urang nang sakit, tawakal kepada dokter. Banyak dokternya kadada, uma, dimapa unda jar kadada dokternya, dokter unda kadada macam apa unda. Nah, di hati kada. Banyak obatnya habis, uma, tinggi banar darah unda naik, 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 sebab obatnya habis, batawakal kepada obat. Kada. Sedikit banar ikam nang bujur-bujur lawan Tuhan batawakal sedikit. Maka tawakal penentuan iman. Coba lihat Al-Quran beberapa. Di antaranya, "Wa 'alallahi fatawakkalu in kuntum mu'minin." Kalau urang nang baiman, pasti kepada Allah sahaja tawakalnya. Kalunya tawakal kepada obat dan kepada dokter dan kepada tukang urut dan sebagainya, maka imannya kurang. Imannya kurang. Nang tadi nah, minta simpanakan duit lawan godang nang di belakang rumah. Godang tu ada nang menungguinya. Godang itu lawan nang menunggu itu Tuhan kah, Allah kah, lain kah? Kenapa jadi menyerahkan ka situ? Sekalinya nang menunggu godang nang menyimpannya. Paham jua kah arti godang kah? Kalu niatkan ja sorang menyelamatakan di anu harta sorang, jangan kaapian nya kahilangan jadi mandak di godang situ. Apa ada nang labih kuat dari godang itu dan penjaganya selain dari Allah lah. Nah, ini kalu tukarnya dengan ya Allah aja. Maka apabila ada guru nang memeliharakan diri kita disariki gurunya. Padahal kurang ja fikih guru nitu. Fikih mengapa lagi? Fikih bercampur tauhid dan tasawuf kurang napa? Nafsunya jua nang bungul. Menantang gitu urang nang saling kuatan. Urang tanya-tanya culas, disarahi banda kaya nang culas nitu, bungul inya banar. Nang nyata-nyata urang kasih sayang, kanapa kada menyerahkan ke situ? Nang culas disarahi, nang kasih sayang kada disarahi napa-napa. Ha? Seorang wali telepon di rumah babunyi. Reng, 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 telepon babunyi. Diangkat sidin, "Halo," sidin. "Ya, halo." "Ya." "Sudah jelas?" "Dari mana?" "Dari iblis." Iblis mahalau wali. "Ada urusan apa?" "Anu nih, repot." "Kenapa jua repot?" "Gawianku udah diambil manusia." Coba zaman sekarang iblis sudah menganggur, gawiannya siang malam diambil manusia sudah. Jadi inya kada bisi gawian lagi iblis. Mudahan inya kalaparan iblis mati. Bah, sabila urang kada bagawi jar, kada paroleh duit, bah, kada paroleh duit jar, kada kawa manukar baras, bah, kada kawa baras jar, mati. Ujar siapa? Ujar nang kada batuhan. Contoh nang kedua. Kenapa jadi anak dua ikung aja? Takutan kalu kada kawa maongkosi. Nah, berarti saurang mangaku jadi Tuhan. Saurang nang mambari makannya anak. Allah Ta'ala kada. Aku mambari makannya anak cukup inggan dua aja. Labih pada dua, aku kada cukup. Niscaya anakku nang katiga kalaparan inya. Inya kaya Tuhan Allah Ta'ala kah? Ujar Tuhan, jangan diapa-apai anak nyawa. Nyawa unda nang maongkosi, apalagi anak nyawa. Ini sudah kita diserang oleh Yahudi-Yahudi sudah. Ulama-ulama kita pun ada nang mambulihakan itu. Berarti sudah termasuk murid Yahudi jua. La taqtulu auladakum khasyata imlaq, nahnu narzuquhum wa iyyakum. Kamana mandak doa? Bukan ulama. ulaman. Ulaman jadi tahi santannya. Bah, jago Sekumpul tu jar masalah hukum karas banar. Jangan hukum karas, ditunda gin karas. Buktinya bini banyak. Nyata-nyata aja kita sudah. Habis dah sudah. Ini darahku tinggi aja, 150 aja. Darah naik ya. Nah, ujar nang menantu, anu aja pusing kapian, pusing kada apa kada, berarti nang menanti nang pusing. Nya nang menanti tu bila inya gugup, kada bujur mendangarakan. Matinya batiga nang menanti lain-lain. Aduh. Atawa inya duduk menanti di tikar, tikarnya tikar nang sakit nitu tikar. Sorang kada jadi tatilang kauyuhan kada bujur jua inya. Sakit batisnya. Tahu tinggi kah darah, randah kah? Mati kah? Asal di jalan Allah, unda ridho aja. Itu kisah. Nya putingnya bila kaitu istirahat. Ham. Itu putingnya. Maju terus kita. Mati karan sini ranai. Banyak lagi saksinya. Aku tu makaranangan kam Rasulullah ni lah mana zaman sekarang kada kawa. Garing kaya apa aja tengah malam pagi Rasulullah mana sekarang. Nah, Pak Umar ya. Sembahyang di tengah malam. Nah, bangkak batis. Handak melihat Rasulullah. Jangan kadada Rasulullah, ada di rumah-rumah ada Rasulullah. Jangan hilang, isbatkan Rasulullah di diri masing-masing. Ini napa guring? Ya banar kadada lagi Rasulullah di hatinya tu, kada, ya banar kadada lagi Rasulullah di hatinya. Artinya nang handak manjadi khalifah sidin tu kadada lagi. Jaka sidin sudah kada tahajud lagi, sorang manggantiakan tahajud. Jaka sidin kada maajar lagi, sorang maajar. Ada jua gantinya. Kalihatan jua lagi dari tengah masyarakat tu. Rasa kalihatan jua lagi Rasulullah minta apa maksudnya. Ini kada ranai. Menyimpan duit kada lawan Allah Ta'ala menyerahkannya. Jaka anak kada wani banyak karena sorang nang maungkasinya bukan Allah, salah jua. Hah? Baobat, tawakalnya lawan dokter dan obat, salah jua. Baurut pulang, mun mati polutan ni jar, siapa gantinya jar, maka ni nang cocok sudah. Nang, kanapa urang jadi cocok? Maurut kada ka situ jar. Ada tuan guru nang garing, muridnya sayang. Menangis nang murid melihat guru garing. Jar guru, napa nang ditangisakan? Lamun pian mati ni siapa gantinya? Ujar si guru, Allah khairu khalaf. Lamun unda mati, Allah gantinya nang paling baik lagi dari unda. Tatawa nang murid guru. Anunya di si guru nang kaya itu. Waliullah gurunya. Dicabut walinya, gantinya Allahnya. Napa lagi? Imbahnya mati gurunya, si muridnya masyhur, luar biasa masyhurnya. Lagi ada gurunya kada masyhur si murid. Imbahnya mati gurunya, hanyar masyhur. Napa masyhurnya? Masyhur salat perguruan. Karena gantinya, ujar Tuhan, gurunya unda ambil, unda gantinya memimpin nyawa. Luar biasa si murid itu timbul karamatnya. Wallah khairu khalaf. Cukup aja kaya itu dulu lah. Nah, kali pertama bicara tawakal boleh. Contohnya, jangan menyerahkan duit kepada godang dan penunggunya, karena godang kada kuat dan penunggunya lebih lagi kada kuat, katuju di duit jua. Buktinya duit orang itu dipakainya. Paham ya, Pak? Nah, itu. Nang kedua, jangan takutan maongkosi anak buah. Karena Tuhan maongkosi, jangan anak seorang pun diongkosi Tuhan. Nang ketiga, masalah sakit, beobat lawan dokter, lawan obat. Jangan tawakal kepada obat dan dokter, jangan. Tapi beobat jua, bedokter jua. Ya lah, cuma menyarahnya lawan Allah. Nah, itu. Itu tanda-tanda kesempurnaan iman seseorang. Jadi hayat artinya hidup, mustahil mati, dalam jadinya tawakkal ala Allah. Amalannya sesudah syariat zahir ini komplit, lalu semua diserahkan kepada Allah. Ya, ka rumah jua tadi. Sudah jua lampu dimatii, ya kan? Dikunci rumahnya, disunduk pulang, ya Allah. Hah? Dijaga, ya Allah, lawan penjaga-penjaga di luar, nah. Nah, lalu diserahkan kepada Allah. Ya Allah, rumah ulun dan isinya masih kematian. Kita lihat Tuan Wali, handak guring kah? Atau bangun guring, sama kah handak guring, bangun guring. Ya Allah, ulun dan bini ulun, anak ulun dan semuanya ada nang di rumah ini, semuanya ulun serahkan pian. Tapi sudah dipadahi sudah, didoakan sudah, anak buah kam lah, itu serahkan ya, serahkan. Jangan janguk menjanguk lagi, sudah serahkan Tuhan, jangan janguk menjanguk. Kaya ikam jua tabisi motor rusak, diserahkan di bengkel. Hari-hari menjanguki, ujar tukang bengkel, kada percaya ka nyawa. Lalu unda, unda kada membaiki, tahu baiknya aja. Kada jauh ulun dapat membaiki, melindungi pian. Basarekat, menyarekati Tuhan. Pahabisannya, jam tangan ini nang kada ahli nyambati sorang, bertambah rusak banar. Nang paling ahlinya sudah membaiki ada aja, ya kan? Serahkan dah itu, nah, jangan nyanguk-nyanguk lagi. Makanya aku jua nih sudah berobat sudah lawan dokter nang spesialis jua. Samunyaannya obatnya apanya sudah nang menjaga betul-betul dah. Serahkan dengan Allah, napa hasilnya? Nah, lah biar dah. Kita nih sudah melaksanakan kewajiban berusaha selesai. Kewajiban kedua, tawakal selesai. Jangan lagi kita sangkal mangkal menghadapi apa yang terjadi. Ya kah kita kurang syariatnya, syariatnya kurang, ayolah handak mangkal-sangkal. Syariatnya sudah komplit aja, napa lagi? Diserahkan sudah jua, kaya ini kejadiannya. Raditu billahi rabban wa bil islami dinan wa bi Muhammadin nabiyyan wa rasulan wa imaman yuqtada. Kita kembali lah. Allah sifat sempurna, mustahil kekurangan. Amalannya yaitu apa aja sesuatu, jangan lupa ini semua kesempurnaan Allah. Wujud artinya ada, jangan lupa akan wujud Allah yang sebenarnya. Setiap melihat yang maujud, ingat lawan nang bersifat wujud sebenarnya. Qidam, Allah Ta'ala kada berpermulaan. Syukur kepada Allah. Ya kan? Memandang wujudku dari Allah, gembira hati kepada Allah, alhamdulillah beruntung, dan menggunakan si awak ini untuk apa yang diridhoi Allah. Baqa, Allah Ta'ala kekal, kita mati. Banyak-banyak istighfar dan babarasih dari segala dosa-dosa di luar dan di dalam, taubat. Ya. Jujur dalam baqa. Mukhalafah hadis. Mukhalafah hadis yaitu Allah kada bersamaan dengan makhluk, mustahil bersamaan. Dan amalannya banyak-banyak membaca subhanallah. Ya. Apakah sampai hari ini belum mendapat izin untuk membicarakan amal batin bagi mukhalafah lil hawadis ini, belum sampai di izinnya, belum kawa. Jadi amal zahirnya aja yaitu subhanallah. Kiamat nanti Allah Ta'ala sugih dan pemurah. Hah? Hah? Oleh sebab itu kita mangadu-ngaduakan keadaan kita jangan ke lain. Apapun keadaan kita, lamun handak mangadu jangan ke lain. Mangadulah lawan urang nang sugih dan pemurah itu. Napa kah? Nabi Musa kan, ya Allah, ulun kada bisa uyah, lawan Tuhan malapor. Mun urang penyakit anu kencing manis, inya tu godang, awaknya tu godang apa? Godang gula. Matinya inya kan makan gula lagi. Urang kencing manis, godang apa? Godang gula. Urang nang sugih kan godang apa? Godang dosa. Mbah harta nang di awak nang sing banyak itu, banyak urang garing-garing, apa kada mau ongkosiakan baobat, dosa ya. Jangan lagi nambah dosa, kada usah habis mati. Kemudian wahdaniyat, asa pada zat, sifat dan af'al. Zat Allah kada satu suku, orang lain kada kawa menyerupainya. Sifat Allah Ta'ala kadada orang lain menyerupainya dan sabigi-sabigi aja. Nah, kemudian af'al Allah Ta'ala sealaman. Nang lain kada bisi perbuatan lalu mati nang lain ini, nang hidup hanya Allah sendirian aja. Maka Allah lah nang berbuat kehendaknya apapun sesuatu. Maka kita harus ingat lawan perbuatan Allah apapun kejadian. Dan jangan lupa kalau perbuatan itu baik, tanda orang itu diridhoi Allah, surga cagarnya. Kalau perbuatan itu jahat, tanda orang nang itu cagarnya masuk neraka. Fa amma man a'ta wattaqa wa sadaqa bil husna fa yusra, wa amma man bakhila wastaghna wa kadzdzaba bil husna fa sanuyassiruhu lil yusra. Jadi supaya jangan jadi sabuku tah. Kalau af'al ini kebanyakannya hanya sabuku, jadinya bukannya. Kalau kada bisa tahu itu tadi. Kalau misalnya ada urang bahaya, kalau sembahyang, kalau puasa, dan macam ini, memang perbuatan Tuhan itu, iya, betul aja, tapi tanda nyawa Tuhan masuk neraka. Iya, pokoknya. Kian aja babakar-bakar tangan, batis sembahyang, macam-macam, habis-habis duit, bagi-bagi di rumah sakit, macam-macam, rugi duit, memberi makan urang di rumah sakit, macam-macam. Nah, pian tu hanya boros, biar aja, boros aja, tanda untuk Tuhan masuk surga. Bisa sudah. Bah, pian ini jar, anu bangkak batis jar, bangkak anu apa, tangan jar, ayolah. Nah, kurang guring, kurang makan, nah. Tadi makan aku banyak kan, tiga kapal. Banyak jua, tiga kapal. Nasi nang banyak tu di kapal tu nah. Kaya ini nah, kapalnya tiga kapal masuk di mantong sudah. Kada ada iwak-iwak nang macam-macam, ikam sapiring aja makan dah. Sabanyak subhatnya di parut. Aku tiga kapal aja kurang subhatnya, alhamdulillah. Jar binian kadada giginya pian jar. Kadada giginya, nasi sama urang aja kadada giginya. Ada urang kan lah susah banar hidupnya. Bisi anak dua ikung, satiap inya ujian ranking pertama terus. Anaknya itu, makanan anaknya itu nasi lawan kerupuk, itu aja. Kada baiwak-iwakan, kada bagangan-gangan. Maka utaknya luar biasa pintarnya. Lamun urang sakali saja kerupuk wan nasi, di mana pintar, sabab kada giginya. Lamun handak pintar, inumi susu nang bacampur anu minyak babi. Mi goreng nang ulahan Cina leleng. Goreng leleng, maka lah. Sebab kalau Cina leleng itu baulah-ulah napa-napa produk, duit nang diulahnya itu modalnya haram. Jadi urang Islam tu makan nang haram berarti modalnya udah haram. Sarik ka Cina lawan aku. Nang katuju makan produk Cina, nang manjual-jualakan di Cina, sarik wan guru Ibun. Urang nang manyalamatakan disariki, sadang aja, tapi Allahummaghfir li ummati, Allahummarham ummata. Biar urang nang kaya itu bambekeknya manyarikinya, tetap kita doakan mudahan urang itu diampuni dan dirahmati Allah. Ngaran gin Rasulullah rahmatan lil alamin. Kudrat, Allah Ta'ala kuasa mustahil lamah. Amalannya, jangan sorong marasa bisi kakuasaan, kena sombong. Malahan takutan lawan Tuhan. Iya kan? Karena lawan Tuhan satumat banar handak maubah-ubah. Nang alim jadi giliran ubah. Hah? Nang bapangkat bangun guring ampih jabatan. Ya kalo? Nang sehat pang segar bugar bangun guring sakalinya. Babangun guring badiri. Maka sehat banar rasanya babangun guring. Apa kan? Sigar bugar dibari oleh Allah pulang Viagra sapanggal. Dimakan, handak ditaruk, bini kadada, tapaksa dilumu. Dilumu aja Viagranya. Viagra tu obat kuat, kuat meter. Bini belum datang dilumu ai. Mun ditaruk kan hilang kan. Mun sakira nang datang bini hanyar managuk. Ya kalo? Sakalinya datang bini, umana, umana, lakasi, lakasi, masuk, masuk. Bapanjang lupus pulang, Viagranya mahantam ka lidah, lidahnya nang karas. Anunya burungnya lamah jua. Inya dilumu di sini. Kada ditaguk. Nah. Ujar nang bini, aku paham ai abahnya ai, aku paham ai, paham ai. Wa wa wa, wa wa wa, wa wa wa, wa wa wa. Napa artinya aku kada kawa lagi, aku kada kawa lagi, aku kada kawa lagi. Sabab kada nang makan lagi, Viagranya di muntung habis sudah. Wa wa wa, wa wa wa, wa wa wa, artinya aku kada kawa, aku kada kawa. Ya Allah. Iradat, Allah Ta'ala maatur semua alam, peraturan Allah dan menerima peraturan Allah. Peraturan Allah banyak, dibagi dua kelas, nyaman dan sakit. Pabila nyaman syukur, pabila sakit sabar. Ilmu, aku tahu ai. Jangan berani mengerjakan dilarang Allah, meninggalakan nang disuruh. Aku tahu ai. Sapasaran bini laki-laki kan banyak terdapat, aku tahu ai. Sapasaran. Payu banar pandirku ni. Sapasaran lawan nang terdapat kawa, aku tahu ai. Batatawaan babinian lalakian. Jadi nang kada umpat mangaji sini bingung, nah, apa ini artinya? Nang mangaji sini kan paham sudah, aku tahu ai. Bubuhan pondokan nang umpat mangaji di sini, bulik ka kamar, nang di kamar tu nang umpat mangaji. Nang mangaji ni datang, "Assalamualaikum." Tatawaan nang kada umpat mangaji tadi paham. Nang "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam wa rabbi wa hajar burut." Nang mangaji pun pahamnya. Nang kada umpat mangaji, napa itu? Raminya urang kan lagi ja kada mangaji. Kada tahu urang raminya, rami dalam ibadah. Ilmu, ayo, aku tahu ai. Jangan mangarjakan nang dilarang, di dalam hati kah, di utak kah, di awak kah. Nang dilarang jangan gawi, aku tahu ai. Ya. Nang disuruh ditinggalakan, aku tahu ai. Kan, urang guring gin ngigau, aku tahu ai. Kada jadi maling intan. Baik kam, aku tahu ai. Munnya diamalakan bujurlah, ya alimal ghaibi Wasyahadah, ini tambahan nang ketiga lah, nang putaran ketiga. Ya alimal ghaibi wasyahadah, 100 kali imbah sembahyang fardu, insya Allah dibari kasyaf hissi. Aja Guru Adil di sini tenang basalawar, anu Guru Bakar maamalkan ini kelihatan aja nang Guru Adil nya rabah ka sini, rabah ka sini, kelihatan ini Guru Bakar. Atau Guru Adil akan misalnya apa, anu menggunting separuh aja, katahuan Guru Bakar, apa ini gunting sebelah. Ya alimal ghaibi wasyahadah, atau insan pada di dalam tanah melihat Pak Guru Masdar. Nah, banyak ada insannya kalau ini kada ada di sini. Bukakan hijab. Ya alimal ghaibi wasyahadah, 100 kali imbah sembahyang. Jangan berniat handak kasyaf, jangan saja syaratnya, jangan berniat saja. Makannya kencang-kencang dulu aja. Dasar sering kencang. 100 lah, jangan labih. Ya alimal ghaibi wasyahadah. Tulis amalannya jua waktu malam bebinian. Bebiniannya maamalakan katahuannya kan kalau beduit. Aku tahu. Ya alimal ghaibi wasyahadah. Kamu apa ikam lagi untungnya? Untung ikam hidup zaman sekarang untung. 100 lah, jadi 500 lah semalaman. Nah, lamun ikam marasan ka bulan, baca jua. Lawan Quran kan. Datang ka bulan, tahu lah. Datang bulan. Artinya bebinian kah, disuruh jua maamalakan, jadi banyak ibu ini kita masukkan. Nah, aku tahu ini, ikam jadi simpanan yang rumah. Kada sedikitnya bebinian hari Sabtu maamalakan ini, mesam-mesam. Ini tahu, lakinya siapa yang tahu. Tapi ditangati oleh abahnya, gurunya. Banyak tahu lah, kalau buka diam-diam aja. Jangan buka diam-diam, jangan. Pokoknya melihat bagian mata, mendengar bagian kuping. Mun lakinya tu maamalakan ini, kada jelas jua, rami jua. Kada makan jua lagi berdua. Main handphone aja lagi. Hayat. Allah Ta'ala hidup terus-terusan, mustahil mati. Amalannya komplit syariat dulu, jaka umpama benda dibuat semunyaannya dalam satu tempat, serahkan kepada Allah. Tapi ada dulu bendanya, hanya syariatnya dulu. Ya kan? Ya, kalau urang garing apa, dokternya ada, obatnya ada, hanya berserah lawan Allah, minta tak. Ya, artinya kita makanan ada, nyaman ada, berserah lawan Allah, masalah kanyangnya, jangan, bah, kanyang terus minta. Napa nih, duriannya kita berbuka. Kan, bertawakal kepada durian, tahu jua durian manganyangakan jua, nasi kada menghilangkan lapar jua, tahu aja. Mun itu jua berserah lawan Tuhan aja, nak lapar-lapar, kanyang-kanyang, kasih makan lagi, buh, kada ada pun syariatnya. Matinya tadi hakikat kalau sholat, kalau ada hati, nyur aja gin, bila ada kulitnya nang di luar, ada jua isi di dalam, nang kada ada kulit di luar, buruk. Banyak urang nang hukumnya ilmu sadukun nang malapas syariat lalu. Misalnya contohnya nang malapas syariat, kawin kada bisi usahaan. Ini yang banyak terjadi nang laporan lawan aku ini. Macam apa bah, anak ulun tiga sudah, laki ulun kada bausaha-usaha lalu. Nah, malapas usaha. Urang bausaha, bausaha. Kasihan banar. Barang ya, mencari kayu kah, ka hutan kah, bajual minyak harum kah, sedikitnya jua ongkosnya. Bajual minyak harum, nukar sebotol minyak harum tu campur dalam lain, separuh-paruh. Cucuk banar. Kana pulang bajual minyak harum. Imbah ya kalo. Ayu wahini kan tahu kan? Limau aja kan, nang ngaran terkenal kan Sungai Madang. Jadi limau mana aja nggaknya, madang, madang, ya madang, madang. Payu, sekalinya masin. Kalau hari Sabtu, buh satu lagi ya. Banyu nang hari Sabtu ini, maambil sebotol. Ini banyu wali sakuntul. Dijualnya pulang sebotol-botol yang lain, beduit sugih banar. Banyu ini ada kali kalau minum di wadah ini masing-masing. Dibawa duitnya, sabotol ganal dijual dari kampung kayu. Kandang nang dikubur uma tu aja diambil sedikit, nah, dibuat jadi banyu. Ni anu kandang anu wali sakuntul, dapat duit jua inya. Amalan nang aku bari macam-macam dikumpulakannya, dicetaknya, bayarnya, dan dijualnya, itu duit jua inya. Wahini fulus, kalau fulus bahakan nafas. Jadi tawakal kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena sambungannya pulang adalah sama, artinya Tuhan mendengar. Nah, di sini kita bilang apa anunya amalan-amalannya, mudah-mudahan Allah Ta'ala memberi kita akan taufik hidayah untuk mengamalkan apa yang disuruhnya. Amin. Allahumma al-Fatihah. Iya, ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma inna nas'aluka al-'afwa wal 'afiyah wal mu'afata daimah fid din wad dunya wal akhirah fil ahli wal jasad wal mali wal walad wal muslimin bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma arzuqna wa dzurriyyatina fahman nabiyyin wa hifdzal mursalin. Allahumma aghnina bil ilmi wa zayyinna bil hilmi wa akrimna bit taqwa wa jammilna bil afiyah. Allahumma astur uyubana wa ilmana anna wa laqad barakatuhum anna. Allahumma astur uyubana wa ilmana anna wa laqad barakatuhum anna. Allahumma astur uyubana wa ilmana anna wa laqad barakatuhum anna ya karim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Masya Allah, la quwwata illa billah.